Amser bath. Hanner amser. Amser parti. Amser cwrdd. Ac amser coginio. Ein dŵr sy'n rhoi bywyd i Gymru. Mae'n helpu i gadw 3 miliwn o bobl yn iach ac yn lân bob dydd. Mae'n cadw busnesau'n rhedeg yn llyfn a bywyd yn llifo'n braf. Rŷn ni'n wahanol ac yn falch o hynny. Rŷn ni yma i bawb, nid er elw. Pobl o bob lliw a llun ydyn ni, ac mae gan bob un ohonom ni'r cyfle i ddatblygu a dilyn gyrfa anhygoel, wrth fwynhau manteision dod â'n gwir hunan i'r gwaith. Ni yw'r peirianwyr a'r gwyddonwyr, y gofalwyr a'r cynghorwyr cwsmeriaid sy'n cadw'r tapiau'n llifo a'n cwsmeriaid yn hapus. A ni yw'r miloedd o rolau o bob math a chyfrifoldeb cenedlaethol a gwasanaeth lleol, sydd oll yn gweithio i ddarparu'r safonau uchaf o foddhad mewn busnes lle nad ydym byth yn cyfaddawdu diogelwch a gofal i bob cydweithwyr. Rŷn ni ym mhob cymuned, ac er mwyn pob cymuned. Ni yw Dŵr Cymru. Y bobl a'r angerdd i ddod â dyfodol pobl yn fyw mewn busnes sy'n rhoi bywyd i Gymru.